Yesterday, today, and tomorrow. Welcome. Puring. Hello vlog, welcome to my guys. Pa-shout out, pa-wash out. Kalimot mo na tagkuas. Ginamos ng sungidano. Butangan pa ng ginamos niya. Wah, ano? Kasi kadubo ni. Kadubo ni ma? Ano timpla ma? Naman ko na sa sekreto. Sa gulang nga mau duga sing ilok. Sihat do ba? Yan ko. Ano man? Di mo gud supak sa imong. Ako mo ko ningat do. Sa baba ginamos man pagsuda. Sa papa ibog basta kuan. Busok pa, pusok. Nak. Paano naman day kaan ni kadong? Lawi panahon na. Dahog saging pa. Duot kaya bong tungason pa. Kaunhan. Saya kawan tu ada marung sejak dulu itu enggak. Ha? Saya mana banyak buat. Tungkol na yo. Dari pesan. Mo gamay nang so diri mo tuyok lamang ko. Sa pagabot pangado. Tanang ihatag ninyo. Kan 500. Pila pigatag mo doy? 200. Yo kay gam figure like Chris ditanan ako katro kay gatos na. Di, ikaw tani nga nagkamugo og pila yung hatag na. Gatos na ice cream. Come on. Tang aso na eh. Madu na lang to kaysa naligo na jag sapa, wado na nahimo naglubog ra na to. Lubog-lubog ra. Lubog. Uwang rasko. Teka na. Dem, wa pa kay trabaho sa ligo pag sapa, dugang-dugang ra ka lubog. Uwang rasko. Bayad. Ajuro to yung Imo kay gamay dabe mura mag-api ko gusto magaling na diri. Basta galing dire. Gusto man sirong makina dari kusog magaling. Por ditreto makina. Dapat ya? Dako sila ayagan. Mura pud karne na. Karne. So mali yata ino eh. Yata gimana eh. Wakay finishing day mahurot na ron taon. Makuha ta lang. Lingkod to, mo dito tantan mo na mo ha. Ang kamo magtuyhan-tuyhan pa pod mo, mo balik na pod. Unsa? Maas guni. Dungaw pang ning itel. May guma magwang kung itil. Kaunhan. Wa pa kuno namo itil na gama kami manok ng itlog na. Tinay juga. Man. Sino galing ato? Tapos nyo diha. Hindi na ko kaya nabusog na mas. Sino sa galing ka na sima-sima na mga dito. Gupan niya kasi masima ba? Maudog kamote, hurot god. Pwede mo unsa di ilari oh. Na kaming bigyan among ginahinay ni ko. Be. May anpo si Bijen, di na po nagkadro kaon kaya sige man nagkaon dami niya. Ay, di unod as manok da. Hantu nam kasiyar pakwa ko na juga. Unod. Sugang back out ng putranore. Tagubot ay. Ini bu ada misa god. Yan jara. Naglatas inyo kay gabudol na mo. Nabuhi pa. Be. Be. Dugangan? Dagdag dumaga ba? Kondangan naman kunin mo be. Tenno naman kunin mo ko.